Sheila Funk kab SKN Council. Ij jepak ilo peiū Omelia Bertila Funk. Aje wōj ñan eok Anij. Āinwōt eñin ej pepe eo jān būruon jinen kab jemān, jibwin im jiṃṃaan ilo both side. Bwe ren bōktok ñan ijin ñan aje wōj bwe kwōn kōjeraaṃṃan. Juon men in letok ñan baaṃle im eṃōj aṃ kōjeraaṃṃan er kake. Koṃṃool kōn naan kein aṃ Anij ilo wāween aṃ katakin naan in jiroñ kein rekwōjarjar bwe kōmin maroñ in jeḷā kōjparok ajri jidik ro nejin. Rej men in letok ñan eok, rej kakōḷḷan kōjeraaṃṃan. Im ña ij jar im ña ij jepak ilo peiū im aje wōj ñan kwe bwe kwōn pād ippān, kōjparok e. Joḷọk aolep nañinmej ko me rekauwōtata rej pād ilo mour eo an. Im renaaj kar bar āinwōt jet nañinmej ko renaaj kar bar jino aer deḷọñtok ilo ānbwinnin. Kabōjrak e ke enjeḷ in. Jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ en wōtlọk ioon Omelia Bertila Funk. Āindein aō aje wōj ñan eok Anij ilo aṃ kalimjek aō jepak ilo peiū ilo raelepen rainin. Mālōtlōt eo aṃ, jeḷāḷọkjeṇ im kapeel ilo an rūttoḷọk en pād ippān. Kōjeraaṃṃan an Jetōb Kwōjarjar en barāinwōt pād ilo mour eo. Juon ajri eo enaaj waanjoñak ñan ro ilo wāween an naaj rūttoḷọk, an naaj rūttoḷọk im ri-jeḷāḷọkjeṇ eo an. Enaaj jeḷā kōttāik ñan jinen im jemān im side kein aolep. Juon ajri ilo an wōrwōr eo an. Āindein aō jepak ilo peiū im aje wōj ñan kwe Anij ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen. Ij bar jar. Ij jepak ilo peiū SKM Thompson Thomas ilo ālikin raelepen rainin. Kaṃṃoolol eok Anij kōn pepe in eṃṃan ear jarjar jān būruon jinen im jemān im baaṃle kein ro. Bwe ren bōktok ñan ijin bwe ren kōjeṃḷọk wōj ñan kwe ilo kaṃṃoolol. Bar kōjeraaṃṃan er im leḷọk āinwōt juon ajri jidik eo in kōm ar itok im kōnono jān naan ko rekwōjarjar. Ej men in letok jān kwe Anij. Ej kakōḷḷan jeraaṃṃan ñan jinen kab jemān. Im eñin kōjeṃḷọk wōj ñan kwe ilo kaṃṃoolol ilo raelepen rainin. Karūttokḷọk e ilo juon jikin kamminene ak ilo ṃōñā an Jetōb Kwōjarjar. Ña ij jepak ilo peiū Anij im kajjitōk bwe kwōn kōjeraaṃṃan e im joḷọk men otemjej ko rekauwōtata. Ilo ṃool elōñ nañinmej ko rej jepooḷe ajri rein nejim jān iien ñan iien. Elōñ men in jorrāān ko āinwōt accident ko. Ak men kein otemjej ejjeḷọk aer maroñ kōnke juon in iien eaorōk im eḷap ilo an jinen kab jemān lolorjake im bōktok ñan ijin bwe in maroñ in jepak ilo peiū. Im eñin kōmij jar kake im kajjitōk ke enjeḷ men kein rekauwōtata, nañinmej ko, Accident ko, jorrāān ko, im wāween ko jet. Lewōj ie ñan eok Anij. Kajjitōk eḷaññe enaaj rup jepḷaaktok eo aṃ. Im juon ajri eo me enaaj jeḷā kōkōṃṃan bwe jeḷā kōttāik make ñan jinen kab jemān. Jeḷā lolorjake make ñan jikin jar. Juon eo enaaj kanooj in jeḷā kepaak eo make ñan kwe Anij. Ña ij kajjitōk kōn jeraaṃṃan eo aṃ jān lañ bwe en buñlōlōl ioon. Mālōtlōt in jeḷāḷọkjeṇ kapeel en pād ippān ilo rainin. Rein aō jipañ im jar kake eok Anij. Ilo etan Jemān im Nejin im Jetōb Kwōjarjar. Amen.